Amen. Sibulisa utata bonke futhi. Bese nomama nobhuti nosisi nabantwana begama lenkosi uYesu. Amen. Bebakhona nabantwana nje. Khona abantu abaqala ukuhlangana nathi khona abazalwane. Funa ndithi nabantu because umnikazi wathi ngabangumzalwane. Athi ke ngibabuyiswanga then akuthethwa naye. Athi kuzothethwa nawo wonke umuntu obulisiweyo kanje. Wonke umuntu ozova ukuthethwa naye. Yeah, this message sidla umthetho apha sidla umthetho kuwo wonke umuntu ozivayo. Akuthethwa ezihlobo le message. Uzothi hayi ke le ibhekise kubantu bani. Leyo ngaze ukuthi baxelele. Uyivele lo response njalo. Athi umuntu evutha kwabambile zakhe ucacisa izinto kube khona ukuthi baxelele. Abase-right. But ezidla uthethwa apha zidla uthetha kumuntu wonke. Yeah. Amen. Khona i-chance ukuthi baqela ababayi ngamile asekho fine. Kuthetha into ezibalulekileyo kule veki ngokusiqhubeleka apha e-UOG. Kuthetha into ezibalulekileyo. Ndikhumbula intshumayelo Hawa. Yeah. Ngasihamba nami. Uthi lo mshumayelo Jacob chapter 3. That this thing into niyavamishola leluvayo. La message bi-challenge abantu basiyevana kakutela. Ndafika endaweni zokuzifunda kule ncwadi nje. Yabona phaa vese bethetha kuzo uthi amahashi ngokwamakhulu nje. Siwakhontrola ngemikhala siwasapotha kwasakhona nje. Iinqanaba ezinkulu zinje ziqhutywa nayo imimoya. Uyipowerful ke loo ndawo. Kodwa ziqhutywa ngala roda laphile loqhuba lamthi umqhuba. Uthi ayise kule ndawo sikubefuna ukuyisa kuyo lo muntu ubeqhubayo. Yabule lesabanzi okumabasha ebanzi le ngoba umenshina nento ba le nqanaba enkulu koqala uthi nango kweqhutywa imimoya but still lo muntu uqhuba uyisa kule ndawo afuna ukuyisa kuyo ngalo mthi uyiqhuba ngayo. Into ukuthi akho kuzithethelele nditana ndidlala nabantu abahlobo nti uyamazi umakholwane akazi ngokuthubeleni. Sizokwazi kanjani uba yile nto sizofuna ndibe yiyo njalo nontoni uthi noba kukhona imimoya eqhubayo but still elikhulu lisa kule ndawo ifuna kakhulu. Lo imeko yakho injani usithi okay ndingakwazi kanjani uba yile nto sizofuna ndikuyo ndise-South Africa sanyathela inzayigoba. Uthi noba kukhona imimoya eqhubayo lenqanawa but still lo mthi iqhutywa ngawo uyisa kule ndawo soba lo mntu ayiqhubayo afuna ukuyisa kuyo. Then akukho kuzithethelele. Ithi ba lo mthetho uthetha kwaba phantsi komthetho ukuze kungabikho umuntu ozithethelela bonke abantu babeletyala phambi kwaThixo. Kube nokuzithethelela. Uba sikhuluma ngelizwi funeka ilizwi lisise kule ndawo lona linawo amandla lokusisa kule ndawo. Kufuneka siye kuyo. Noba khona imimoya linako usisa. Qhaba siyavumela. Amen. Baleke ukuva. Ibalule into ukuva ndiyacinga. Lasihlangene apha kule nkonzo nje kuthethwa ngesihlo senkosi. Kuyabe kuthethwa ngento enempiliso. Idla kuthethwa loo nto. Yinto ebalulekileyo zezinye zesipho uthi bafuna abantu bakhe basamkele. Xa bengasamkeli ayivuyisi loo nto. Abantu bayamkela impiliso bayirejecta ngenxa yezizathu ngendlela ezithile ngezizathu ezithile. Abanye ngokungakholwa uswathi uMateyu 13 chapter 13 kuya verse 58 uthetha loo nto bazange zimanga esemnenze edolophini yakho Yesu ngenxa ngakholwa kwabo. Ngenxa ngakholwa abantu abasamkela isipho esi sokuphilisa. Abanye ngenxa yoba becinga uba le mpiliso bazoyifumana ngawabo amandla ngokwenza kwabo. Bangayamkeli ngokholo. Kodwa zonke zezikathini izipho zizamkelwa ngokholo nje. So bangakholwa kuYesu lokufuna ukholwe kuye lwasiso esisipho. Bakholwe kuwo baze bazikhondeme ngokholwa kuwo besithi andikwazanga ukuzamkelela le nto andikwazanga uyifanele. So
So izinto zokungakholwa nezinto zokungakholwa qha. Ungakholwa qha. Zininzi ke ezinye izizathu. Zikhona ezinye izizathu ezifihlakeleyo abantu abashumayeli xa ngaba beproba bade bazivumane ade umntu afumanise uba le ayithethi naluntu. Ithetha nam. Xa ngaba sekufunyanwe ezona zizathu zaphengululwa zashayiswa ilayithi ngumshumayeli uba zikhona nezizathu ezinje ke ezenza abantu bangayamkeli uLesu. Zikhona lezo hlobo. Kwexesha siphila kulo kule generation yethu ayisenzeki imangaliso emininzi. Sokuza umuntu uba iphi le imangaliso uba ubasixelela ngayo. Yenze kule generation. Why? Zininzi izinto abathembele kuzo kule generation abantu. Ngoba bazazi uba bayidinga uncedo lukaThixo. Zininzi izinto abathembele kuzo ezibenza uba bangathembeli uThixo bangakwazi ukukholwa. Amen. Powerful. Mama kuthetha into lethi mama wakho. Kodwa wangena kweqaleni ezithanda. Ehamba ngento. Umenjine indawo yinto le ukuba yenza balento lenenzeke inceba ahoya. Asithe ukuthi hayi kuthethe umuntu omdala yakho. Yazi bakhona abantu abake besithi besiyakwenza sifana noHome Affairs sokusakhulu. Nezinye ezikagovernment apho kukho neThu. Bazolise beqwalela kakhulu. Sefaka isandla kulenzeni. Utami gqithisela unyaqile umcheck pushwa umntwana wakhe asephuma phana ngasena kwishop akashophi phaya ezishophini. Kunzima kakhulu. So ezi zinto zokugula ngelinye ixesha ziyazi umuntu ayigcine isikolo sakhe kuba efumana i-attention evuyela ne-attention ayifumana kwisikolo sakhe. Amen. Kweli xesha langoku kukhona olunye uhlobo lobulwele olurholelwa kurhulumente. Yes. Abanye abantu ke ngoku bangaze bangayi-request imveliso kuba besazi uba mna sendiphila ngayo leya. Izinto ezidiphi ezisentliziyweni ezi. Then ecaweni ke indawo ekuthiwa yintsika lesiseko sayinyaniso ziyathethwa then inyaniso bathi abantu into ibhitha for some reason. Yeah. Then ke ngoku bangabi fine xa seyithethwa. But uThixo uzithethelele uba abantu bangabi comfortable. Bangathi bangeneliswe le ndaba kuyo bafune le nto uThixo afuna ubanika yona. Uthi Yesu xa ethetha ukuba ubusazi isipho sikaThixo. Ukuba uyazi into uThixo afuna ukupha yona ngokucele kumnda upha amanzi. Atho aselileyo angabuye anqane naphakade. Amen. Ukuba ubusazi ukuthi ufuna ukupha ntoni ngokucelile. Yesa sipho sikaThixo. Yintoni isipho sikaThixo? Umoya ongcwele. Power kaThixo yenza yonke into eseta intando kaThixo emntwini. Umoya ongcwele. Uba usazi isipho sikaThixo uzocela. So abantu abasazi isipho sikaThixo abasiceli. Bathi sebesazi babona uba siklesha nenye into endithembele kuyo. Bathembele ezintweni ezingabaniki ubomi bobunaphakade. Yinto leyo. Yinto leyo. Ngenxa yalo ndiyacinga ndike ndithethe ngexesha. Hayi mandingangqini. Mandifundise le nto la. Ndike ndithethe ngexesha. Into kodwa ndicinga uba hey lena ndiyithethayo le. Ivale ukuthetha abantu abafuna ukufa. So uba ithethwe abantu bangafuni ukufa izawuba yinto ezonceda. Okay. Bazobuza umntu njengam uba ukhona umuntu ozohlamba athambise aphunge akhwele imoto ahambe i-distance engaka azapha kanti afuna ukufa. Inkcitho engaka ndawucela omnye achithana. Udleke omnye usuke wathi le nto lena i-cheap imahala. Yinto yasecaleni ke sithethana. Akungamnandanga everyday ukuziva nje. But izinto zalapha. Izinto zalapha kuthethwa zona ezinto. Singabifine sogqibela. Izinto ezibalulekileyo. But umuntu bexa ethe wangava manje sithi yabona umsebenzi olala. Into ukhwelile kuyirisk ukuhamba ngemoto. Kukhona abantu abangaphilanga nabo abendlela abaqhubela buhlobo. Ngoku uzothi lidiniwe ngoku ndifuna ukulala ndiyazela uzifuna ukufa. Kwenzeka ntoni?
kuzo zonke lezo zizathu zidala abantu bangeva bangamkeli isipho sikaThixo bengasazi kuzokwenzeka into abevanga ngenxa yokuba bengavanga abazubonanga basogqiba bathi andibonangani elisindiso yini abantu endingasindiswa andisindisekanga andikwazi ukusindiswa andikwazi ukusindiswa intoni loo eyipilo language njalo andikwazi ukusindiswa abantu abamkeli into ukuthi lokuba becinga bazokwamkela ngezinto abazenzileyo bona bacinga bafuneka bazisindise andikwazi ukusindiswa kuyintoni nanti ukusindiswa akuso sixando sokwenziwa akuyonto ephasiwe athi uyenziwa le nto andikwazanga ukusindiswa uzothi umntu andibonanga usindiswa then afike phaa kwamke ajayive kakhulu athi andixelela kumntu kanje ungasindiswa kutheni kwathi uyajayiva ngathi akakwazanga ukusindiswa wasinathi kweli efika phaa uyajayiva kutheni kwajayiva yenzeka ngokule ntoni uthi andibonanga masithi ngoba bashumayeli siyabazi bagudi yobayezeza athenda into esitrateni bezama umcebo sibakuzo kumele sindiswe because izophetha ixesha lokujayiva kuthiwe masithethe ngento yokubisenziwa zonke into zenziwa zoziswa phambi komgwebo kathini ufike lo athi nandibonanga axelele lo akazange walova athi stay away from ukusindiswa aluphileki ufayinde ngoku kodwa wasulamkela uzozibona uxakene nawe stay away from ukusindiswa akabonanga kwali kangeva nangu bizo osibizelwe kuyo luthethwa kuPawulos umbhosile kuthiwa uthi unyumela uba wena umbono olilungisa ulive lizwe liphuma emlonyeni wakhe ube lingqina lezinto zonke ozibonileyo nozivileyo zolobizo akeva lo mntu ngokuthi nawe ndikuzele and futhi ndiyakuvumela ukozela ndifuna ukozela kangako ndifuna ize lindixele sekugqityiwe then angeva angaboni into then azathi andibonanga yabona xa engabonanga nto kuzoba khona ingxaki uzobasokolisa abanye abo bafuna ukubona into nababona into kuzoba nomona sivela phi imfazwe phakathi kwenu yho utheni athetha ngani bavulanga bathi sivela phi imfazwe phakathi kwenu aziveli apha kuni neziyobeni zenu ezilwanana ezilwaya apha ngaphakathi sivela icontrol sifuna ukulicontrol aziveli apha eminqwenweni yenu engafezekisekanga nina niyazinqwenela izinto ningazifumani anizifumani ukuba niceli noba senicela nifumani ukuba nicela kakuphila nangu uceli wangafumana athi andikwazanga ukusindiswa nanko umuntu eqhubeleka senzeka into nangu ndithile nangu sendithetha yonke into engekhoyo ngaye ndifuna nabanye abantu bambone ngohlobo lwam ayikho rayithi nto ndithe possible uba woke umntu ozayo ndingathi abe ngumprofethi uthi umosiphethetha ndingabonke abakhonzi bakathixo bangaba ngabaprofethi uzoprofetha abone izinto naye lo mntu kwaye zobona izinto ngoba into zikhona uzoprofetha ngokwembono yakhe amaphupha aza ngokuninzi emicimbi bajobhane kube kubi nawuhlala ndivela nakakuze kungakholi ingcambi yokurhaka inikhathazi abaninzi bajotshwe yini kuzokwenzeka ezo zinto ngenxa yomntu ongavanga akafunanga ngovandethi ngenxa yomntu ithi andifumani into yokuba ndicele omnye uzothi akaceli because akasazi siphosta athi landeni mhlawumbi neso sipho xa sifike sokunyanzelisa uba ngabiyo le nto bevele yiyo kanti bendifumane attention engakanani ngale nto bendihile indoda enkulu ithi yandinceda inceda umthikazi sithandaza umntu wapheli walandelwa ngabantu bendawo kuthiwa kwenza umangalisho omkhulu kulaa khesi kuthiwa lo mntu enxityiswe intsimbi that is wephukile imathambo kukubi kakhulu then banxityisa intsimbi kuza ishepe erayithi wapheliswa zasuswa ezo ntsimbi waphila ngaphandle kwazo umangalisho omkhulu
abendaba bafika kuyaphika ukuthi no wenzeka malunga ngiphiliswa babuyela kulo mshumayeli babuza bayo uxokile wena ukwenze i-fake miracle sawenza izinto zaseJohannesburg kuthiwa uqashwa umuntu bazo ungena uphilisiwe okanye abeke izandla awe phansi tokwe power abantu babe convinced ade bacinga uba wenze loo nto ukumshumayeli buyela kubabuza uba yima utheni wakhanyela uba wena uthixo uphilisa uthi mani abantu bathanda iindaba zama uba yaziwa umuntu uba ndiphilisiwe ngeke ndibe sayifumana le grant ndiyifumanayo barejecta into ekathixo bamkele elihlabathi kuzothetha izitalo yakho Amen. kuyanceda nale nto umane kuvuselelwana ndithi kukhuthazwa nababa phandle nabayithuba bavana nyani baclose omnye amazwi omnye ndithi yabona ke le nto sikuyo lusindiso ihamba phambi bekelana yabona ke le nto sikuyo lusindiswa kuyocawa akhe zibe khona ezinjalo mazibona uyajola kwento zasisisi aqhubeleka jola manje xesha uba uyabona ke la nto sikuyo uba akuyocawa la nto le lusindiso la nto le azenziwe izinto zenzayo thina kuze kwenze ngizojola ukuthi ngithiwa ngoyini ngizalathini kulapho uthi ladlala khona udavide nawe ngiyayithanda ingabathika apho uthixo ahlala khona into wathi loyani then uthanda kuthanda wamamela wava wamkela isipho sikathixo kuzokwenzeka ntoni uzofuna ngenene naye ngexesha angadlanga nto angabonanga ngene naye kuzobonakala koko kungoyikithixo kwexesha nganani because angathembele ukuthi uzothembela kwizinto zehlabathi eziphakanyiswe zehlabathi bazezona zinexabiso ndithi usebenzise yona nto ayiyo apha ehlabathini ibalulekileyo masithi ke ngoku undimi lo mntu lo nam nayo into ebalulekileyo hlala ecaweni naw ndizakwazi ukuthi naw makungene umntu ohlala ecaweni khawungene umntu ohlala ecaweni ukhona ngecawe esithi khawukhohlele umntu wasehlathini sawuseyibhongo le nto yoba ngumntu wasehlathini ibenzela ingxaki abanye umntu usehlathini nyhani lo uyasiconvince sizawuba nengxaki azibarayithi ngoku khawukhohlele umntu wasehlathini cinga khawungene umntu ohlala ecaweni ibalulekile kanti umntu ohlala ecaweni ihlela phantsi loo nto leyo uba umntu ohlala ecaweni uthi mhlala ndivusela ngaba mna funeka lo mntu ohlala ecaweni powerful asi khawungene umntu wasevenkileni koko umntu wasevenkileni umntu wasevenkileni umntwana wasevenkileni wasenzani wayephatha esikolweni ufumanisa abanye abantu abagezela angendithi bendibusiness emajoleni ufumanisa uba lo mntwana lona uzothi xa kutyiwe sonke kuthe kwikhota apho ziqatyiweyo then akhuphe le ndawo ingaphezulu ingabikho mnandi kudala izonga zatshintsha ngoba safana ayikhupha ayibeke phezu kwentloko yomnye because lona aphathanga ke uzophiwa yena abantwana baseshop khawungene mntwana waseshop khawungene umntu ozokurhola umntu orholayo laa nto so ngenxa yile nto erejecthe isipho sikathixo uzosebenzisa ezehlabathi izinto aphakamise zona akanayo into athi yho ndifumane ibhonasi kule nyanga ndathenga into okay zibalulekileyo zizavungencedo ngithixo lo mntaneni zivela phi imfazwe phakathi okay zivela kwezo zinto okay masifunde into ke ngenxa lento indaba sendiyimenshinileyo ukuba lutshiphu usindiso kodwa ingcinga ezinjalo ndithi kuba neengcinga ezithi lulula apha kwisixhosa besinamagama amaninzi igama into nganye negama layo kuba bengingatsho English ndithi usindiso lusimple sogqiba libe right kodwa benginokwazi ukuthi usindiso lu-easy bengazuba right bengazuba right but ezikwazi ukuthi lulula nalikho lenye igama kodwa elithi lusimple lenzela simple ukholwa uba uyesu wavuswa nguthixo phaa entliziyweni yakho then uthi ubelungisa then uvume ngomlomo uba uyesu inkosi ngathi ndivuma ukulawulwa nguye
welusindiswa. Nawe usalawula umbulo sensini. Asalawula utywala nazi-drugs nangumsike nawuthi abantu. Solawula nguYesu. Asalawula nalidimoni. Amen. Yeah. Akungalulu simple. Akubizi work inkulu. Umsebenzi omninzi ofuneka wenziwe. Amen. Kukhona umyowenzayo. Iyo lento ungakho chill. Kukhona omunye wabe owakulaleka kanti. Amen. Kukhona lo. Masifunde ku-Isaiah 55. Isaiah 55. Ibe khona lonto leyo. Uqhubele kumfundi iBhayibheli ufunda uyenza everyday mhlawumbe lonto leyo mawufunda uthi okay safunda incwadi ethile endlela yokugqiba ufunda into yokugqiba but kuthi ngeke kuyenza lonto kube khona into okay uzocinga usawufunda mandifuna la ndake ndayifunda indawo kwayifunda mandike ndivisite ndijonge indawo ethile not ichapter yonke ibinzana nje ethile kundijonge lonto leyo kanti ufuna ukujonga lonto leyo ixesha eliphantsi libe ngakeveli ithi into apha kuyo lonto ingenzeka ndize ndiqaphele ngokuthi ndize ndisayivula iBhayibheli kuyovuleka kulaa chapter itaka kutsho ukuthi namhlanje afunda kule chapter because yenye ichapter ebesoko ndicinga ngayo ufunda yona but namhlanje xa ndifunda iBhayibheli kuyovuleka exactly kulaa ndawo okay noba njalo indawo ndiyifunde le chapter ndikufuneka ndiyifundile. Amen. Okay nasifuna ku-55 uthi ke 55 verse 1 wenani nonke ninani nqaniweyo yamemeza lo nanithi wenza i-invitation isimemo nguThixo lo wamema kanti Amen. nonke ninani nqaniweyo yizani emanzini nonke ninani nqaniweyo ake ngoku ikhona le ngcinga abanoyolo ngabazaziyo abanqaniwe ngoba ikhona into unqana kube khona nokuzazi bunqaniwe. Amen. Amen. Banoyolo abangamahlwempu ngokomoya banoyolo abazaziyo abanqaniwe qha abanye abazazi bathi uba ndisefani saqhuba kakuphele indlela yehlabathi ndetsangaziyo basirejekta isipho sikaThixo. Ukuba segqityiweyo bini le nto uma ithetha nomnye umntu because na seninayo indlela yehlabathi okuyilungiselela le nto. Amen. Nonke nina ninqaniweyo yizani emanzini nonke nina nizaziyo uba ninqaniwe yizani emanzini. Amen. Kuba bonke banqaniwe qha ke ngoku ozaziyo unqaniwe makaze emanzini sisimemo le nto ithi nonke futhi ayikhethanga. Yizani nonke nina ninqaniweyo yizani emanzini nabangenamali mabeze. Xa bethe nonke yathi makuze nabangenamali then le nto izinto free nongenamali yes. Amen. Kuthi le nto lena i-cheap okanye free nabangenamali yizani bonke babizwe kuze bonke abantu nabangenamali nabangenamali yizani emanzini unendiselila iyaqhubela ke ngoku yizani thengani nidle inake ubize sonke nje nam futhi ndingenamali kodwa uthi ngoku ngaphambi kwakudliwe makuthengwe kuba zikho kuyathengwa yizani nonke ninqaniweyo ya nabangenamali le nto zinje ziyangena nabangenamali nawuthengani ke ngoku. Amen. Kucaci bonke wafika apho angathengi uzongathi kodwa umuntu umenyiwe yiza nobona mali yiza but uthenga ngazodla Okay. tuta ayikho mahala le nto yimfundo ndile kucaci basizwe lo simple lona but not easy Yeah. alilokugezela. Amen. Amen. Nabangenamali Yizani. zani Ithemba. nawe yizani thenga nidle ngoba uthenga ngaphambi kokudliwa ungena ngothenga kanjani naye kodwa funeka ethengile naye Yeah. thenga nidle. Okay siqhubeleke
yizani thengani iwayini namasi ningenamali okay singenapho ayikayitshintshi laa nto uba yizani nonke nabangenamali iyayiphinda ngoba thengani iwayini namasi le nto ziyathengwa ezi kodwa ningenamali thengani imaki ukusukela basaqala ukuzazi izinto kufuneka uqala ube nemali ukuze uthenge imali into yokuthenga ngokuthi nabangenamali nanithengani nidle kumele kuthengiwe funeka kuthengwa phambi kwabo endlini okay asiqhubeleka sithi okay masicinga kule ndawo yokuthenga nangona kusebusuku sicinga kodwa ukhona umzekeliso apha eBhayibhileni wenziwa nguYesu kuMateyu uthi lo mzekeliso lo mntu lo wabiza bonke abantu nabangalungisiyo abantu bazemsithweni kuba abo umsitho obusenzelwe bona zange bafuna ukuzandethi njengokwathi wabiza wonke umntu nabangalungisiyo mabeze bazoqalela umsitho lo mnini umsithi ke ngoku msitho uyajikeleza apha ngaphakathi kodwa ubize wonke umntu nabangalungisiyo babizile bathi yajikeleza ngokwafumane lo mntu ukabuyi-1 unganxibanga yena isinxibo somsitho kodwa yewethu friend utheni ngokwena wanganxibi isinxibo somsitho bengenaso kaloku noma ngubani kubizwe wonke umntu bali kuthi utheni unganxibanga ke isinyelesele entweni kucacile uba xa kufikwa apha nangona kubizwe wonke umntu engunoma ngubani phaa xa sefika apha bafike banikwe isinxibo Amen. uthe ndangakwazi ukusindiswa ufike unikwe isinxibo ukuze ube ngaphakathi ngesinxibo sinikwe hayi ngesakho zithanga ndizithangathinje thanga lebhaji ufike unikwe isinxibo ndizithanda ndinje mna ndifuza utata omkhulu wenzima kakhulu bahlalisa phantsi kulo ukhona isinxibo salapho ukhona esalapho isinxibo awungumsitho katata omkhulu lo Amen. unxibisa lapho ukhona isinxibo somsitho umntu ke ngoku urejecta okanye angamkeli esi sinxibo athande kakhulu esi saka athi uPawulos xa ethetha amaSirayeli abantu bakubo uthi bona bamzondelela uThixo kodwa hayi ngokokwazi okukubo bathe bengabazi ukulungisa bukaThixo bethanda nokumisa ububo babo yabona bathanda ububo babo bulungisa ngoba sinto sithatha kulungisa nje ukusukela basafunde eBhayibhileni savuka kuthethwa isinxibo ngathi ubulungisa o-Isaya nakwezinye indawo ubulungisa bathe bengabazi ukulungisa bukaThixo bathanda umiso babo ubulungisa ngoku kuthiwa awunxibanga wena isinxibo somsitho invitation into ithethwa ngumthetho nguYesu umyalelo ithi funani tani ukulungisa bukaThixo sifuna ukumkani bakatani nobulungisa bakhe bathe bona bengabazi ubukaThixo bulungisa bathanda ukumiso babo ngoku abanxibanga ntoni isinxibo somsitho abanabo bulungisa obubo bukaThixo yini naba ningakwazi ukusindiswa le andibonangani kanti uzoba lengqondo lezizozivela ngoku lo mntu lofumana enganxibanga isinxibo ezi okubulungisa ke bobukaThixo kusesinxibo somsitho bekuthiwe bona busesipho kungokholo kuYesu. Yes. Amen. Nabangenamali ke bakufumana bongokholo kuYesu. Lo mntu lena wathi mina ndinayo imali nawo ndizawusebenzisa ukuba ngumlungisi waba lapha emsithweni kwathiwa ubutheni wena wangabi naso isinxibo esomsitho. Ngoku apha ngenxa yoba bengasazi sibabalo isipho sikaThixo abantu abazamkeli kuba bethembele kwezi zabo izinto okanye kwezi zelihlabathi sesilo sathi abanye abantu bayasirejecta okanye bangasamkeli esi sibabalo esisempiliso kuba ihlabathi lithembisa into ezininzi ezihambelana nempiliso. Abanye ke nxa izinto ezininzi kodwa sawuqhubeleka sawuthetha apha emkeni
zininzi izinto. Okay, ngoku apho kuthiwa nawe bangenamali bathenge nawe. Kucaca uba nawe benemali abazothenga ngeyabo imali. Uze nayo. Caba nabanazo isinxibo akuzusetyenziswe sabo usetyenziswe somsitho. Nabanayo imali abasebenzisi yabo imali khona imali yomnye osetyenziswa. Amen. Nabangenamali baze bathenge badle. Uthenga kanjani? Nalungenamali uYesu seyilungiselele yakhe into. Amen. But awuzuthi okay uYesu seyilungiselele then manifike ndithi ukuthi athenga. Qala phaa kuYesu akunika into yokuthenga. Uthenga ngelikaYesu khathi ke ngoku. Ndithe alidecline. Alithi insufficient. Then xa siqhubeka sicinga ngezinto sotsho sifunde into kuyiyo ukuthandaza egameni likaYesu. Usicela njimali esizibilibili like ubona ngathi ungavele sikuyeka kuba ukujika kude ukukhamela zindaba ezinje Uthani ndiva. hayi badela mina ndiva benihamba nami ngaseqela associate nabangenamali mabathenge azifika into abakuthi okay ukuyibona into okufika uyijoyine uthi okay mina bekule nto bakuyo. Then lo muntu lona since engamkelanga engathenganga yena abonakala ngokwesenza into engaqhelekanga ukuthi ngoku lo muntu uwile ndibuza uba abekho hama Nengatu. uwile lo muntu angathenga uvuka funa ukudla angathenga kuthiwa nongenamali nawe uyathenga. So zofika lapho ufumana kuYesu into yokuthenga usebenzise lakhe ikhadi that is from Yesu. Awuzukwamkelwa ngobakho kulungisa ukwamkelwa Yesu. Ufuna kumngani bakhe uThixo bani ukulungisa ububi kaThixo then Yesu kuthiwa ubulungisa bukaThixo. Umkela uYesu. Nawe ke ngusothenga igama ngekhadi likaYesu. So uphila ngegama likaYesu. Ukholwa kuye ube nobomi ngamandla wegama lakhe. Uza kuthi legameni likaYesu. Then iqabeni ke ngobathi okay le nto uthenga segameni likaYesu kuba uthethe yonke into uyithethe ukuthi ngegama likaYesu. Yeah. Namthandisa igama likaYesu. Punctuation mark. Igama likaYesu. Then xa ucela ngezinto zokwazi uba ukuthini ukuthandaza egameni likaYesu. Then ke ngona bangenamali bayathenga. Then siqhubeleke ngoku. Verse 2. Yini na ukuba nilinganisele imali ngento engesonka? Yini bathanda imali yenithenga into engasosonka? Yenzela ntoni lo? Inkosi yakhe yacela. Ithi yini abantwana babo? Nokuxelenga kwenu ngento engahluthisiyo. Umvuzo wenu niwulinganisele ngento engahluthisiyo. That is nithenge into engahluthisiyo. Kodwa soyithengile ushiyeke ungahluthanga. Ayizona sonka le nto. Soyithengile, soyidlile awushiyeke ungahluthanga. Ndithi abantu nxa ungasazi isipho sikaThixo bayasireject okanye bangasamkeli babambelele kwizinto ezithenjiswa lehlabathi uthi ngezo zinto azihluthisi. Uthi athi kuYohane chapter 4 umuntu osele amanzi ophinda nani. Yile nto ndithi abantu abazoqhubeleka babambelele kwezinto besichasa isipho esesikaThixo bawunqana basindeke le mpilo bazama ukuthi bayiphile yokukholisa uThixo. Xa bethe basindeka bazoba sesikhubeliso kwabanye abantu abafuna uThixo. Kukhula ingcambi yobukraka ibakhathaza abantu abaninzi badyotshwe yini. Kwaye banqaniwe abantu abahlanga kukhona ukungeneliseki le nto yabo. Ngenxa yoba bengasamkelanga isibaballo sikaThixo bazoqhubeleka besithi into ezithethayo bona ke ndithetha nobani. Ndithetha nobani ba. Yenza uba ngoku wonke umntu afuna ukuthetha emntwini. Wonke umntu afuna ukuthetha ebomini bomntu. Angadala ifumane ithuba lokuba makathethe apha kobu bakhe ukuze avumele ukuba kuthethwe kobu bakhe. Ilungile nalento uba uthethe wena apha kobu bakho. Awukwazi ukuzithethela kodwa ukwazi uthethelela omnye umntu. Awukwazi ukuzithethela wena uzikhalimele wonke ukhalimele idimoni.
uthi ngifuna ukujayiva then uthi ake ufuna ukujayiva jayiva but xa ufika ithi umuntu awusumvumela wazi uvumela ungajoleni kudala ngisemfutshane enye sister leyo ikhona apha ithanda ukuba lezi nto befine indifundisa isimilo ayikho right umfundisa imbeko umuntu ngaye bamcela uba i-custom ungabuyifundisa imbeko lungisela lithi khona xa ungumfundisa imbeko isimilo so le sister ndimfundisa imbeko ngoba ndibele ingxaki ndithi qala ufundisa udala kwakwabo qala ngayo ngoku qala bandenze indlela sangena kwegethi ndazazi uba ndifuna ukumenzela inkinga but ndiyeka ndangena phakathi ndathenga ufuna undifundisa isimilo kwangaphakathi andisekho fine qala ngalantwana nawuqala ukhalimele wena lo uye ungena kungangeni khona before kungakhalimele udingane before ngathi ungathetha kukwamnye umuntu bomi qala uthetha kukomba Amen. bonke uyeva mphefumlo wami thetha kwakuwe ngokuthetha apha emphefumlweni uthi mphefumlo bonke uyeva thetha nawe wena thoba intando kaYehova okay ngokuthengana nidlalile uthi nina uyobaninganisela ukusebenza kwenu ngento engahluthisiyo zonke izinto abantu babembele kuzo zibashiya benesikrokro bengenelisekanga umphefumlo wabo ungahluthanga. Okay, asiqhubelele. Ithi ke ngokwaba phulaphulani kum ninyameke. Yabona xa niphulaphula nyameka nokunyameka. Ningayenzi kancane le nto ukuphulaphula. Phulaphulani kum ninyameke. Thathani icebo lam. Ibizo uphulaphulani ungaphulaphula ubuthongo. Phulaphula uThixo. Phulaphulani kum ninyameke. Kuzokulandela into nidle okulungileyo yini nabanilinganisela ukusebenza kwenu umrholo wenu ngento engahluthisiyo then uba ninaphulaphula kum nodla okulungileyo not le ningahluthisiyo not zonke into libeke ithemba lenu kuzo ndithi kwesi sizukulwane ngiyomangathi lenza yenzeke kwaye zininzi izinto abantu kwesi sizukulwane abathembele kuzo abacinga uba ziyakwazi ukusombulula ezi ngxaki zikhona kudala uba abantu basebenza kakhulu inxiba into ekukhalelwa yona everyday ngabantu basengqondweni kuba kwakhona iimeko ezibanyanzelisayo ezenza itension ezenziwa into ethile nawe ndiyazazi uba ndidlile banongela abazaziyo bona nani Amen. kudala umntu ongumama xa ngaba umyeni wakhe engasekho futhi enganayo nyani wayeba kwimeko embi yiyo le nto eBhayibhileni uPawulos azothi ngakubonelelwe abangahlolokazi babesendaweni embi kakhulu ngoba kusekho umntu kuthiwa umhlolokazi abantu bethetha abahlolokazi ba-over 60 barhola imali karhulumente kudala babengenamhlaba bangakwazi ukulima umntu ongumama wayengakoni umhlaba babezazi iimeko zazibanyanzelisa uba bazazi uba bangakuxhomekeka kuthini kweli xesha langoku zininzi izinto ezenza abantu bathi andimdingi uThixo. Amen. Uthi yina kulinganisele ukusebenza kwakho ngento engasiso nesonga ngento engahluthisiyo kodwa uzoyisebenzisa ushiyeke usithi andikafiki kule ndawo endifuna kuyo. Sivela phi nemfazwe phakathi kwenu? Aziveli apha eminqwenweni yenu engafezekisekanga, aziveli apha emiphefumlweni engahluthanga. Nina ndiyazinqwenela izinto kodwa ndizifumana kuba ningaziceli noba senizicela nicela kakubi. Okay. Phulaphulani kum ninyameke. Nidle okulungileyo. Yabona xa uphulaphula wanyameka uzoyazi into oyifunayo but uba umamelanga uzoqhubeleka ufune into efuna uSathane. uSathane esebenza inkanuko yakhe apha kuwo. Unqwenela izinto ezingalunganga njengamasirayeli athi anqwenela inyama entlango afela khona. Kodwa kuyaphulaphula uzonqwenela into ezilungileyo. Uthi kwiNdumiso 37 verse 4 ziyoliswe ngoYehova ukunika umnqweno intliziyo yakho. So uba uthi waphulaphula awuzodla noba yinto zonke izinto ezilungileyo. Okay. Kodwa ukuba uphulaphula uzoba nee-appetites ze-pig, ze-pork, zehagu. Kodwa uba uthe waziyolisa ngoYehova okanye uthe waphulaphula wanyamekela
uzothanda izinto ezilungileyo then ke ngoku uzodla zona. Yabona ukuphulaphula kusinzelwe Yeah. kukwenza kungadli noba yintoni kodwa udla into elungileyo. Davuka. Okay. Uvutela phakathi. Ithi phulaphulani kum ninyameke nidle okulungileyo. Umphefumlo wenu uxhamle ukutyeba. Naku ngoku ukuphulaphula kuko kwenza umphefumlo utyebe uthi kodwa ezi zinto zona nizithini ni-waste imali yenu kuzo. Zona zisiso nesonka azihluthisi nokuhluthisa. Uthi kodwa nithi ngaphulaphula kum nodla okulungileyo then umphefumlo wenu uxhamle ukutyeba utyebe yinto ke le. Yabona into lahleli kuzo so yazinyaniso inyaniso esikhulu yinto ke nalona i-1 chapter 8 verse 20. Abantu bacinga babona ukuze ukhululeke kufuneka kuze umuntu o-anointed olentambiso ngohlobo lokuba ziyavuza izandla zakhe nawo utshiwo uvuza. Then bacinga nge-anointing ngolo hlobo umzekelo ngale ndlela athetha ngayo Isaiah 10 verse 27 uthetha ngentambiso ezokwephula ijoka kanti uKing James Version uthetha ngohlobo lokuba uthi i-anointing ephula ijoka yobukhoboka. That is ediliva ekhululayo. So bacinge loo nto ukubona uba ngoku umuntu ekhonza nje akanalo ukholo uba uThixo unako umkhulu. Ukholo uba ngayokujikele kweli cala lethu kule lali yethu man of God ethandisiweyo. Akhona amagama adubuleyo esiwaqonqayo. Then kindibeka isandla wayiwa ngawambisi. Then khona kanti ke naphulaphulani konke nonamani waphenduzwa lelizwi waphulaphula. Zange uphume indoda iwangazelise yonke loo nto. Amen. So kacinga babone intambiso ngaphandle lephiliphuli ijoka. But u-Isaiah phayana njengoba somfunda nakwezinye iversion nakulena iversion ithi kukutyeba oku kwephula ijoka. Abo ndisuka ngaphandle kukutyeba ngokuyandityeba umntwana omkhulu kunejoka ephula ijoka. Yeah. Kucala bokuhlala emfundisweni kaYesu kundenza ndityebe ngaphakathi njengoba isitsho kwincwadi yemizekeliso chapter 2 verse 10 ithi ukwazi kwenza mnandi umphefumlo ithi akuxhamle ukutyeba umphefumlo wenu. Naw xa umnandi umphefumlo wam utyebile na utyebile umphefumlo wam akho ijoka imelane nawe. Utyebile umphefumlo wam cinga ntamba yam utyebile yephula ijoka nxa betyebile inkulu. Nto zisuka ngaphakathi kukutyeba komphefumlo. Uthi phulani kum ninyameke then nidle okulungileyo umphefumlo wenu uxhamle ukutyeba. Kodwa niqhubela ngezindlela zenu zona zihluthisa. Amen. Umphefumlo wenu uzosoloko ufuna. Le nto yokufuna yenza uba kube khona imfazwe phakathi kwenu. Ezi mfazwe khona phakathi yeminqweno engafezekisekanga ilwa ngaphakathi iphuphumela kwabanye abantu. Iyabatyhoba benza inqambi. Iyabakhathaza. Naw kufuneka umphefumlo utheni utyebe uxhamle utyebe. Loo nto iza ngokutheni ngokuphulaphula. Okay. Uvesi 3. Thobani iindlebe zenu nize kum. Thobani iindlebe zenu nize kum. Yivani uphile umphefumlo wenu. Uthetha umphefumlo wakho, uthetha inyama yakho andithi. Kuba abantu benza bangawuthatheli ingqalelo umphefumlo wabo. Bakhathalela indlela ababonakala ngayo ngaphandle andithi. Barhayela izinto ezinqwenela inyama yabo. Kodwa uThixo wena ukhathalele umphefumlo. Kuba umphefumlo okanye umoya wendoda uyasinyamezela isifo sayo. But inyama yendoda okanye umzimba wendoda ukwazi ukuthwala unyama. Andithi ukuthi umphefumlo odakumbileyo uba nawo unokuthwala. Amen. Uxa inyama yona ikwazi ukuthwala umoya wethu xa udakumbile. Kodwa umoya wona unamandla uyakwazi ukunyamezela inyama yethu noba seyinokuthatha okanye ubeka igula. Yiyo le nto akhathalele umphefumlo wena. Uthi then umphefumlo wethu ufumana utyeba. Then ke uthi thobani iindlebe zenu nize kum. Yivani uphile umphefumlo wenu. Ndenze umnqophiso ongunaphakade nani iinceba zikaDavide ezinyanisekileyo. Yabona ukuthi xa ngokudla ngesonka
uthi nina ndikwesta imali yento eningazisona sonke engahluthisini naphulaphulani kumnidlo kulungile udlelo yenu ayisizole sonke phulaphulani kumnidlo kulungile thethe ngesonke nokutyeba komphefumlo nokuphila ukuthetha ngonamnqophiso ongunaphakade iinceba zikaDavide khumbula ke eBhayibhileni bafunda ukuthetha iinceba zikaDavide kuthi unyana wakhe ukaDavide uthi uThixo ngaye uzoba mnyana kumna ndibe nguyise ebugwenxeni bakhe ndikumlahla zomohlwaya ngobetho lonyana bakaAdamu yabona ezo nceba zikaDavide le nto ithi uthi ukuthi akazokwenza uthi akuzusweleka umuntu uzohlala etroneni kaDavide osuka endlini kaDavide yabona ezo nceba zikazenzelwe uDavide uthi ndikunike inceba ezenzelwe uDavide okanye inceba zikaDavide nothi inceba ozoyenzelwa uDavide but inceba ezenzelwe uDavide zenzelwe wena. Amen. Ingale inceba zezikaDavide ezinaba zenzelwe uDavide zenzelwe wena into zikaDavide zenzelwe wena. Ezi nceba zenzelwa uDavide ndithi izani ithenge nabangenamali ithenga ngabani imali inceba zikaDavide ezenzelwe uDavide zanika zona nyana kaDavide lo athe soba nguyise yena abe ngunyana lo nyana kaDavide ke ngoku lona kuye lo sithenga ngekhadi lakhe ya uye lo sidla ubomi egameni lakhe sithandaza nokuthandaza kuThixo egameni lakhe uye lo samkeleka kuThixo egameni lakhe iyo uye lo samkela impiliso kuThixo egameni lakhe uye lo samkela yonke into elungileyo kuThixo egameni lakhe sinceba zikaDavide nawo samkela inceba zikaDavide. Amen. Ezi nceba zazithenjwe uDavide okanye ezazisenzela uDavide zenzelwa thina siyasithembiso uthi nansi into ofuneka yenzile simply but not easy simply into kodwa yiko izane kodwa ofuneka yenzile yiza umamele funeka umamele uve ndenze umnqophiso unaphakade nawe uThixo lotshoyo ndikunike inceba zikaDavide inceba zikaDavide yonke loo nto intle isenzelwe uDavide izawuba yakho ayifuni loo nto yenzelwe uDavide sisimemo esi yini nakuba nithini nilinganisa ukusebenza kwenu ngento engasiso nesonka uthi ke kuYohane chapter 6 ndimise isonka senene nina nilinganisela insebenzo yenu ngento engasiso nesonka uthi ndimi isonka sinene nandithi unganguvesi 48 uthetha kanjani uvesi 55 uthetha ngohlobo luthi inyama yami ikukudla inyaniso igazi lami liluselo inyaniso izane kum izane sele igazi lami liluselo inyaniso izane kum nisele okay inyama yami isisonga inyaniso yini na ukuba nilinganisele insebenzo yenu ngento engasiso nesonga kodwa inyama yami yona isiso isonga senyaniso yekani yonke le nto nithembele kuyo thembelani kum nothembela nebhaji Yesu unothembela kwakho then ke ngoku nidle inceba ezezakhe nidle ubomi egameni lakhe namkeleke kuThixo egameni lakhe uYakobi wamkeleka kuIsaki uyise egameni lika uYakobi wamkeleka kuyise uIsaac egameni likabani likaIsaka na egameni likaEsawu wamkeleka uYakobi phambi kaIsaki waze uIsaki wasikelela uYakobi egameni likaEsawu ecinga usikelela uEsawu ngiyanyamba na na uba nithe naphulaphula na udla ezilungileyo ndenze umnqophiso ngunaphakade nani ndininike inceba zikabani zikaDavide ezikaDavide zoba sesiseni
esiphezulu. Yini na uba nilinganisele imali yenu ngento engasisona isonka, into engahluthisiyo? Inyama yam isisonka inyaniso. Igazi lam liluselo inyaniso. Sonjalo. Amen. But abantu bathi ba-rejecte zezikathelo izinto kuba eli hlabathi nalo lithembisa izinto. Into elungileyo kuyenzeka ime endaweni yento kaThixo. Zikhona izinto ezingaze zivumeleke. Kodwa uba umuntu ehamba kuzo, uba uyawufumana ixesha elaneleyo elide, angazabe sisikhulu sokuba abanye abantu samkele loo nto ivumelekileyo. Lo mntu ngoku abambelele lingasosonga, waweyista nokuweyista imali yakhe nensebenzo yakhe kuloo nto ingasosonga. Umphefumlo wakhe uqhubele kulambeni. Okwakulamba kwakhe kumenza uba ngokwalo ezimpini nabanye abantu abasendaweni erayithi. Uthi niyabulala kuba aninazo izinto nizifunayo, aninazo ukuba ningaziceli. Anisamkelanga isipho sikaThixo. Uba ubusazi isipho sikaThixo ngokucele kuye. So zezinye ke zozo zathu ezinjaba abantu bangamkeli impiliso kuThixo. Ngoku apha elishinthweni ikhona impiliso. But ke noba kwenzeka ntoni, awuzuvunyelwa endlini kaThixo ungayazi le nyaniso. Awuzuvunyelwa ube comfortable kule ndawo kuyo. Awuzuvunyelwa. Manukhunjuzwe ukuthi waseselusindisweni. Yini na ukuba nithini nilinganisele insebenzo yenu ngento engahluthisiyo engasisona isonka. Inyama yam isisonka inyaniso. Igazi lam liluselo inyaniso idrink. Okay, masijonge into engokuncwadi kaLuka. Incwadi kaLuka. Chapter 22. Verse 19. Okay. Yini na uba nithini nilinganisele imali yenu ngento engasisona isonka, nensebenzo yenu ngento engahluthisiyo. Inyama yam yona isisonka inyaniso. Igazi lam liluselo inyaniso. Then ke verse 19. Chapter 22 kuLuka verse 19 ithi, wathabatha isonka, wathi akubulela waqhekeza, wabanika, esithi ngumzimba wam lo onikelwa ngenxa yenu, oku kwenzeleni ukundikhumbula. Uyasimema usibiza entweni yokuthini, yokuwesta okanye yokusichitha intsebenzo yethu entweni athi ayisiso lesonka, ayihluthisi. Then ke ngokuthatha isonka apha uthi ngumzimba wam lo owaphulelwa othi onikelwa ngenxa yenu, oku kwenzeleni ukundikhumbula. Okay, ngumzimba wam lo. Lo mzimba athe usisonka inyaniso. Sisonka inyaniso. Then ke ngokuthi esisonka umzimba wami. Xa nisidla isisonka yenzeleni ukundikhumbula. Uthi lo mzimba wam unikelwa ngenxa yenu. Awunikelwa ngenxa yakhe. Ngenxa yenu. Isabela kule nto uthenga ngegama lakhe, egameni lakhe. Lo mzimba waphula ngenxa yenu. Yena wamkela ethu ishare wesithi sabelwa ndithi. Thina size samkele esakhe isabelo. Uthathe iportion, thina sithathe yakhe. Thina sifanele ukubethwa thina. Yena ufanele ezo zonke izingcebo zokuba umnyana wathi kanti. Ufanele naye yiyo yonke into elungileyo, yonke into elungileyo eyanyaniswa nokuba umnyana kaThixo. Ufanele yiloo nto yena.
thina sifanele lokhu kubethu ngenxa yesono sethu. Utho kanjalo umuntu usemnqamlezweni uthi thina sibethe lento thina siyenzileyo esethu sono lo muntu akenzanga. Amen. So uthi lo umzimba wami onikelwa ngenxa yenu, ngenxa yesenu isono, unikelwa ngenxa yenu, ngenxa yeli tyala. Yiyo le mfuneko ukuthathe wamkele loo nto. Funeka wamkele loo ntlawulelo ukuze ube ngotheni okhululekileyo. Uba yamkelanga vele usele mahala ungathenganga. Kanti kuthiwa makuthenga ngaphambi kokudliwa nje. Uqale wamkele le nyaniso. Ukuba umzimba wakhe wanikelwa ngenxa yethu, sithe sasonile. Izothetha kanje kwincwadi kabaseKorinte 2, chapter 5, verse 21, ithi ongazani nasono wenziwa waba sisono ngenxa yethu, ukuze thina kuye sibe kubulungisa bukathi. Kuyahamba kule verse okhona lento ithi wathatha isabelo sethu thina samkela esakhe. Esakhe wayengazani nasono, sithe sasazana nasono, sithe sasinesazela esinesono le emsulwayo. Ongazani nasono wenziwa wabasiso isono. Uthi kusithini sona nje? Wavele waba yile nto ithile ukuthi ukuze sithi thina aba benaso sono sibe kubulungisa bukaThixo kuye. Yakanjalo le transaction okanye olubhatalelo le nhlawulelo. Yenza zothi indumiso 107 abakhulu bakayeva mabatsho. Ithi ngisibuzo loo nto ndiyatsho uthini. Old man yathetha loo nto ngomthena. Caba ifunda kweKing James. Let the redeemed of the Lord say so. Ithi so. The redeemed must be redeemed. Akuthiwa manje so. Abakhulu bayeva mabatsho. So wasikhulula. Ngokuhlawula ngokwakhe sense ngokwakhe kuwo. Okay. Ithi lo umzimba wami onikelwa ngenxa yenu. Okwenzele ukundikhumbula. So xa sidla isonka sikhumbula uYesu Kristu owanikela umzimba wakhe ngenxa yethu. Sikhumbula ntoni? Sikhumbula lento ethi yena wayengazani nasono. Kodwa yena wenziwa isono ngenxa yethu. Ukuze thina kuye ngoku sibe kulungisa bukaThixo. Xa sikhumbula yonke le nto ithi ndibulungisa bukaThixo ngoku. Ndikubulungisa bukaThixo kuKristu, mandayiliba loo ndawo. Makungabi ngathi ndibulungisa bukaThixo ngaphandle kwakhe, ngoba uyawuthetha ukuthi ndisela mahala naqala ndathenga. So yonke into ukuthi ukuze kuzukise ubabalo lakhe, ukuze kuzukise uYesu, akukho mntu ke unako ukumzukisa uYesu okanye athi uYesu ngozukisiweyo engenamoya oyingcwele isipho sikaThixo engasamkelanga. Uthi ke ngoku lo ngumzimba wami owanikelwa ngenxa yenu. Oku kwenzele ukundikhumbula. So xa sikhumbula ezo zinto uba umzimba kaYesu wanikelwa ngenxa yethu, samkele yakhe phakathi. Jonga ke umzimba kaYesu wawungenasatsho uba mawugule kuba ungenasono. Umvuzo wesono kukufanele angenasatsho sakufa yena kuba engenasono. Ngoku thina samkele yonke into yakhe, samkele impiliso, yena wamkela yonke into ehambelana nesono. Wenziwa yena wasisono. So samkele thina uxolo noThixo, samkele nempiliso. So basikhumbule izinto sisidla lo mzimba sikudle ukumkhumbula. Sikhumbula loo nto uba ngoku sinoxolo noThixo ngenxa yomzimba. Ngoku siphilisiwe ngenxa yomzimba. Amen. Samkele impiliso ngenxa yomzimba. Oku sikwenzela uthini? Ukumkhumbula. Then verse 20. Verse 20. Kwangokunjalo nayo indebe wayithabatha. Kwakukhova ukudliwa esithi, le ndebe ingumnqophiso omtsha osegazini lam eliphalalela nina. Le ndebe ingumnqophiso omtsha osegazini lam
eliphalalelela nini. Kunceda abaseKorinto izothi ke ngoku noku kwenzeleni ukundikhumbula nini. So noma xa sesisela le ndebe siyenze ukuyikhumbula inkosi uba le ndebe isikhumbuza umnqophiso omtsha osegazini likaYesu elaphalalela thina. So sikhumbula loo nto. So xa sisela le ndebe sikhumbula uba kutheni sikumnqophiso omtsha osegazini likaYesu. Loo nto yalo mnqophiso omtsha ithetha ukuthi sisidalwa esitsha. Ithetha ukuthi thina ngoku sibulungisa bukaThixo. Sidla ubomi egameni likaYesu, samkeleka kuThixo egameni likaYesu ngenxa yalo mnqophiso. Sidla ngokuthi samkele iinceba zikaDavide eziqinisekileyo kuba sikulo mnqophiso. Ithetha ukuthi le nto ilusindiso, le nto iyimphiliso, le nto iluloyiso lokukhululeka kumadimoni nakwi-influence nakuxinzelelo lawo nasekulawulweni nguSathane kunye nesibhakabhaka osebenzisa zonke izikharetha nezi zimilo zibonayo ngaphandle kwejongile. Kubantu bonke nothi kulutsha, ulutsha lunezimilo ezingaqhelekanga, ezingahlambulukanga, ezimbi, ezilisikizi. Ithi ke kwincwadi esityhilelo phaa kwa-chapter 20:21 ithi abangamasikizi babo abenza amasikizi banesabelo esitikeni lomlilo. So i-behavior yabantu, isimilo sabo amasikizi. Uthi ubona uba la masikizi ade abekhona nasendlini yokukhonzela endingathile ebandleni. Kukhona abantu abangamasikizi aba-insista ukuba ngamasikizi. Xa uthetha ukhalimela loo nto bathi ubagxothe ecaweni, bayeke ngenxa yakho. Boxela abanye abantu phaa bayeke ngenxa yakho, abayeka ngenxa yesono sabo. So olu sindiso ke ngokulamkelela ukukhululeka wena kuloo moya bufuna ukuvelisa kwisimilo sesikizi wakhululeka kuloo moya. Olo sindiso luze ngegazi likaYesu. Luze ngokukholwa kuYesu. Ulufumene xa ukuKristu. Ngoku ubulungisa bukaThixo kuKristu kulo mnqophiso osegazini likaYesu. Ithi le uDuteronomi uthetha ngohlobo lokuthi uba uthe waphulaphula ilizwi ngenyameko, ezi zintsikelelo zokufumana zawuza kwezokufumana nje. But abantu abakwazanga ukuphulaphula ngenyameko nje kuba intliziyo yabo ibilukhulu. Abakwazanga ukuzifumanela laa nto ibithethwa ngumthetho ububomi andithi nentsikelelo. Kodwa bona bazifumanela isiqalekiso. Ndithi ke uYesu wathatha isabelo sethu thina besifanele isiqalekiso nje. Kuba besiwephula umthetho kaThixo futhi besazaqhubeleka siwephula ngenxa yemeko yentliziyo yethu. Besifanele sisiqalekiso, umvuzo wesono kukufa. KwabaseRoma chapter 6 thetha kanjalo. Then ngoku samkela iinceba zikaDavide lezi, samkela izinto ezizikaYesu ngenxa yalo mnqophiso usegazini likaYesu. Samkela into afanelwe yiyo yena uYesu kuba yena wafika ukuthobela umthetho gqibelele. Yonke into ibithenjiswa ngumthetho le ikhona kuDuteronomi kwaba yeyakhe. Ngoku thina ngokwamkela yena samkela yonke into eyeyakhe. Ngiyayikholelwa. Ngoku xa sisela le ndebe siyakhumbula ukuba izinto zonke ezizikaYesu zezethu. Amen. Zonke izinto kwakuzoba zezethu wazithatha uYesu, wazitsalela nzima enqamlezweni, wafa ngenxa yazo. Thina sasifanele ntoni sisiqalekiso kuba kungakuthobeli kwethu umthetho ngokutsho kuDuteronomi 28. Ibisithi ezi ziqalekiso zokulandela zikufumane zikutshabalalise. So thina besifanele ntoni intshabalalo, kodwa wenjenje uyevu kulithanda ihlabathi. Wanikela ngonyana wakhe ukuze bathi abakholwa kuye bangafumani into ebafaneleyo. Eziqalekiso zoza kwezi kufumane zikutshabalalisa, bangafumani okubafaneleyo kodwa bafumana ubomi obungunaphakade abakholwa kuye. Kuba ubomi obunaphakade bobakhe kuba nguye wawuthobela umthetho, wayifumana yonke intsikelelo. Abakholwayo kuye ke ngoku bafumana ilifa lakhe. Bayifumana seyililifa lelo, hayi ngokuyisebenzela. Abakwazanga uyisebenzela nolu benikwe ithuba kodwa phila uzame.
bebezofumana bona umvuzo okukutshabalala. Ke ngoku le nto yokufumana olu sindiso, le mpiliso nale nkululeko emagqokeni amagqokatha wada phumle. There is no rest for the wicked. Yes, iBhayibhile. Afuna uphumla amagqokane. Ayasebenza phela usuku nasemini. Nokuthi uphumle. Correct. Akaphumli. Kodwa ngeli gazi kaYesu ithi sinenkululeko ngokuhlawulelwa ngalo, sathengwa ngalo, sabhatalelwa ngalo. Nabangelane mabaze bathenge. Yeah. Then badle. Ngoku thina sihlawulelwe ngeli gazi. Awuvele ukuthi okwenza usela yamkela inhlawulelo. Fika phaa utsho ukuthi nawe udamkela inhlawulelo lesigazi likaYesu. Nawe mandifumane. Udla ke ngokuboba egameni likaYesu ngekhadi likaYesu. Wamkeleka kuThixo ngegama likaYesu. Akholiswe ngumthandazo wakho njengoba ukholisiwe ngumthandazo kaYesu. Ithi wakholiswa ukuba uThixo bakhe bonke buhlale ngokomzimba kuYesu. Amen. Then wena ngwamkele uYesu then akholiswe ukuba umoya uhlale kuwe. Athakatheka ngoku angafuni uphumla amagqwetha but akakwazi ufela kuwo. Yiyo le nto ngoku inkosi ihlale indivusela uba mandihlale ecaweni. Kodwa ii-chapters ii-passages eBhayibhileni ezithetha ngalo oNdumiso 91 noNdumiso 92. Ohlele sitheni lo senyangweni izothi kwesenyangweni uligwiba lami. Uhlale sitsho Kolosile abe ngathakathakanga ngokwefuna amagqwetha uKolosile yena ayibukela athi imbi le nto enzekayo. Imbi le nto ibavelelayo uphumlile. Akathakatheki. But azide ukutesta izinto uzibone ukuthi yo ngiqinga into ubuso bomntu bazo uyantakatha lubani uthi ngabudayeke kuba nje esihle isinyangweni kodwa alizomjonga wale ndlela ngoba kungenza balelo lena ize ngobuso bakhe ithathe yena enza abantu ikwenza kanjani. Amen. Utheni evutha kangaka aphinde futhi kulungile lovele kubenze izinto ezingazaziyo. Shaking hands with my enemies. They are not exactly enemies ngabantu. Asibe namnyama negazi suka noma emoya. But then again, kubalulekile ukuphulaphula koviwo. Because imbi into yoba umuntu azaphe endlini kathi azojola khona. Imbi into yoba umuntu azaphe endlini kathi azothakatha khona. Amen. Abe yi-monitoring spirit tempundulo. Something which ngizoba monitoring ngizoba vuka ngina kanjani bathi ngibona abancedwe kuyo. Ndifuna iva yonke le post yabo ngizobuyela ke ngoba report it this one ithi. Lo demand was no, ndiyacebisa nje. Amen. Because uzomthakatha lo angathakatheki. Wena ke ngoku uzibeke engqaleni yoba ungabisani banguqobo umthelo because ngoqobo sesipho wandi. Kutho ke wena usesihokweni xa sekutshiwa but kuthi awukhona kodwa nasendlini kaThixo but ukhona nasesihokweni. No mazingenziwe ezo zinto. Amen. But then again isilumkiso ngokusindiswe ngegama likaYesu uba uthebeza ukungakhathali uzibona uthakathela. Amen. Azizuyeke izinto ukuthakatha ziza kubiza ekhambeni. Zona uSathane uyaziqhubeka ezimotivate ayithi iqina uthi koko wakhe inenzile aqinga umthinga ngesinye ithi sebenza khuthazeka bamotivate abalaxana. Umbona ufane uphumelela lapho kule nto yakhe ukuthi udlalana uyabawisa nje. Bathi uyaphumelela manje kule something yakho yenzayo. Uthi uziseva yena uthi manje ufuna nguye. Kanti la umkhosi omkhulu wamagqwetha amnikele le mpumelelo kuba yena eseva le plan yawo yokuyisa abantu abasindisiweyo. Bamnike intambiso yokuba nempumelelo kule nto. Jonga ithi iBhayibhile kwezikronike 29 chapter le uqala ezikronike
ithi uzukululu kaThixo yonke ululeke kaThixo ithi ukomelela namandla sesandleni sakhe ukuze kube ngokuxhasa abantu abanika impumelelo. So ithi lokhu uzuku yonke ululeke kaThixo noma khona umuntu omhle into kaThixo lona kuzuka usuthi longana abantu sadla nizoyatheka loo nto leyo. Xa ngaba sowudicide uba ndimhle uzuku lami luzozuka usuthini ubuhle bam uzozuka usuthini ndithi umuntu omhle. If bacinga uba umuntu osindiswe ngumntu ombi kuba kungekho hope uvele wena badala xa bebona wena bathi this one is beautiful but ibeke ihope yayo kuThixo nothi kobuhle bayo no sizayikhupha le yakwesindisweni sizawuyithi. So lo Sathane namagqirha wakhe uzobeka le desire kuloo mfana uthile anoyinto ukwazi ukuba wezi la magqirha lakafuna uthandana nabantwana andamba ukuthandana nathi into kodwa uJohn imbi laa nto yakhe kakubi. Then babeke lo mncane kulo mfana usenza lo mfana bawisa unestraight esenziwa ngaba stopisheni yabobisa uzomane siya phaa kuwo la magqirha phaa elalini yakhe esithi khane ndinike into kona intombazane ingafumaneki tu bamnike loo nto aphinda ngombize bukhanibeni. Uyazibona izinto wena usindisiwe ukuthi luyakutyela emaphupheni but then uyaqhubeleka nongakhathali. Ezi ntwana zikuyekanga ezi caba lisebenzanga elo ziyekwela inzima igqirha zifike zikuphehle phaa zikuthi uyandiva ude uwe ungadinwa nesizathu ungafunda iBhayibhile uyozela wozela nokusemhlanganweni awuyi nasemhlangweni nesizathu funeka uhambe uye kwaTheri into yokobana kwaTheri kanti useyenza laa nto ayiphumlanga there is no rest for the wicked. Ayiphumlanga laa nto wena ufuna ukuphumla nanto ndiyozela namhlanje sifunda iBhayibhile. Awufuni ukuthethelwa ukuthi mani into ethile usuyenza kanje uyayicaphukela. Laa nto lena ayiphumlanga nobusuku nemini iyakuphehla phaa ikubize ekhambeni. Oko buvila bufileyo bukwenza ke ngokungayazi inyaniso wehle emkholweni uthi nawe ndehle emandleni ibuwile uthi into ezingekhoyo xa sekuwile ezingekhoyo. So amagqirha wona aqhubeleke yenza into yethu nathi ngaqhubeleke siyenza into yethu ithi lento sokumkhanya uba ukukhanya waThixo uthe chapha kwethu esumkhanyeke ithi onke olungisa ngasele lungisa ongcwele mahlale engcwele that is uba ngcwele ngcwele uba khona ukhanya besuku ukhanya then uthakatha ke wena ungaqhubeleka andifuna lona phela le mfuno iphila nje but zonke izinto kuzothethwa ngazo ekugqibeleni. Yazivaza lezi okay sisimemo esi bakho ongasenzanga ongathenganga makamkele inhlawulelo esegazini likaYesu. Amkele uYesu lo mnasindiswa yena abazalwane basisele isitho senkosi. Amen.